젠크야. मानसिफ्रानो गैथारानि रावबो सासेबो मा जाया इखौ ओमफ्राय जोंहा बेबि मोनबाबो बुंनो रोङा ओमफ्राय मिथिया बानायनांला ने आं लाजिबाय होनदोंलाय ब्लग बानाय बुंनोसै रा माबा मोनसे र' मा बुंदों रा दे नों बुंनाय ब्लगाव जेबो बानाय रोङा ओमफ्राय बुंनाय देलाय मिथियालै आं नोंसो बानायनांगोन दा आंहालाय ओरैनो थाफाग्रासो बे बानायग्रा मा बुंदोंब्रा दे मा बुंनांगौ आं बुङा दे बुंनाय दे माबा मोनसे बेरायनो फैदोंमोन ओमफ्राय जों बेरायनो फैदोंमोन दे आइला बुंनांगौ ओमफ्राय जोङो ब्लग फिसा बानायनो नागिरदों ओमफ्राय बुंनो रोङा स्टार्टिं मारै खालामो ओमफ्राय गैला रोंलांजोब्बाय गैला जाबाय जोंहा आं बुंसै थादों बैथि बेरायथो नोङो आं मेथाइफोर जागोन दे हेल' गाइस मा नायहरो जायखिजाया जोङो भिडिअखौ बानायबाय माने बुंनोथ' रोंखाला जाहैबाय सिगाङाव माबोरै बुंनांगौ बेखौबो रोङा आरो बोरै फोजोबनांगौ बेखौबो रोङा दा ओरै फैनानै भिडिअ बानायफैलाबायबाय आरोखि दा सासे बैसिम दंहैयो दा बेनोसै आरोना जायखिजाया बानायबाय आरो बिदिनो भिडिअ बेनो फार्स्ट ब्लग आरोना ब्लग भिडिअ इउटुबावहाय आपल'ड खालामनाय जागोन आरो जायखिजाया जाबाबो जायाबाबो जों आपल'ड होगोन आरो भिडिअखौहाय दसे जा भिडिअ खालामबाय बेखौनो जा बिदिनोसै आरो थेंक इउ लोगोफोर जों दा दंफैयो आइ लाभ बङाइगाव फार्स्ट टाइम ब्लग भिडिअ बानायना होनानै फैदोंमोन बानायफेरैनि थाखाय जेबो खुगायाव रावानो फैया माने माबा बुंनो नागिरो माबा बुंफ्लाङो दा जोङो आइ लाभ बङाइगाव दंफैयो आरो भिडिअ बानायनो थाखाय फैदोंमोन दा फैदोंब्रा फैदो बैसो नांसै थ' बैथिंजाय मोनाबाय ग्रोब जासिगोन भिडिअआ माथो अयथासार थाम्फै दं ओमफ्राय मा माबायदि नुयो नायदों थाबायदोब्रा दे थाबाया माथो Oke. Coba pindah pindah sudah. Sudah. Enggak sangat itu deh. Sudah. Mari kita. Dulu. Sini.
Này Fula. Này Zubinda dong. Nih. Abu wa. Abu wa kudi sudah. Biar naik biar Zubinda nih. Mana? Hang lo. Biar naik hor. Apa nih? Video na foto. Video sih. Video. Nang alay, cuma. Oh. Lah yang kan. Ini mau dapat foto. Boji 상례. 네, 병타. 아무 foto kiếm. Foto. Mudah 된다 그러나? Udah. Tahu Dan kok. Dia pun dia. Dan kok lah. Dia lagi karo bae. Deh, mau pun dia. Jangan hang kok. Jangan deh. Nah. Halo, apa kayak? Mana ya? Ada tabrak. Tai sih. Highlight dong dari situ semua. Nih sasia mana metai jalan top jaga senar na. Apa aja udah jalan kok. Kalau metai lorai kangga senar menjaga jalan kita ya mana. Apa dari santai kadang aku bisa. Video banai nanti apa? First time vlog video banai nanti baik. Video kono banai lah. Mana? Video banai nanti ya mana. Video kono banai nager bola mana. Tidak vlog video mana ini? Awalan. Dia mabung tadi. Pasti vlog pada Grab. Dari mama jangan deh pun deh. Ang jagoan bukannya momo. Chicken fry. Chicken pokora apa bisa ya? Ice cream berjalan nang. Kusok. Jagoan dah hari wajib jagoan nang berjalan. Jagoan guys berdah yang jadi bukan lah. Kamsi smart hai cheese lai dan dia. Bisa lah, itu lain. Nan lai dan non kama kai dan agan dong mat le. Ojo ha. Ono tu hubai. Tu just lai dong. Chalai be. Nah. Masa kau sudah lagi apa? Nggak heren gitu. Dia free bawa beli bi, kau naik free lagi sih. Nggak heren sih. Neng dah pas loh na. Kamu siapa lain ulah nih? Boleh kasih kamu. Yuk nggak heren yuk. Puro gini kan boleh kasih kamu. Asama kuleso. Mana jenis kembali? Sos nanggo. Pol. Ini ikut satu dulu ya. Halan sih kalian. Oh. Zaman berapa? Misalnya ada tuh. Kan salam. Hello. Number Mau kembali dah. number